murigeria mu MCA we ward ya Sameta Mukwerero Mheshimiwa Sonya Ondari niko bona yacokirie na kwarigania abaibori na aborokiwe be grade ya 10 ku ya chicheki chechi basari abo ankyo yokonyara koba gokonya kasa masomo abo kagukwana negitaseni kegagia Nsoko TV niko musikia Sonye ayenekiria masomo na yengencho hase amoiraneirie mbuya mugavana bwa county ya Kisii Simbarati asogosira chisemi na kuria eira yogochia kugandra kogonka koru asare hase obwaita wamenyi bensemo ya Sameta Mukwerero igo naringe kwira ribageri kuba aregania asingencho yokurwa chipasari litukuria mambi arami intoyo toru chipasari kire ward ase Summit ase boba singima igo nabotokwira ni excellence Simbarati mbia mono asingencho akorire bwango na ko make sure buna abana ba grade 10 baje banyore chicheki chiabo ekara baje koira na chiskuru banyore bayire chibesa chiabo chiria bari babwate edeninge banyare ko babagwaka defisi yabo nabo igo at the same time nabona inkoira ribaga ngiraneriye His Excellency Simbarati mbia mono sana se egasi agenderete gokora asingenjo yokorosia chipara chiaito chiagusi ebiragita no bire ground bigenda tukuminyoka here and there asingenjo yokorosia chipara na kuhakikisha n'abantu baito nkonyora bale ase bagwetie bintu byabo na kuira ase chichirao asingenjo yo ogokinia economy ya Kisii County kubeka amo ebintu bya IPC egenderete kubekera abantu baje kuburyo kura 2027 turigereri buya torore buna chibese ichi kubekwe chigo cha gukora campaigns igonsi nyire buna igo chigo cha gwanza wen kubarewa kogera nindo che temperature si chigendete kwimuka igoro ne campaign igimugete isukurigereria chi TV chaito every weekend na bokorra buna campaign igimugete nabona ngo advice ya abantu baito ba usi engima na Kenya engima buna tigango torore chikura chigo cha 2027 tuibange torore abantu togochora ntochora abantu asingencho busaigo buna gusi umanto gusi egento ngo yegokerere ngai ningia teikominyokera pati busaigo gekurigereria omonto yarra buna nare competent yamanya kuruo yamwa chikura. For example, I'm seeing some MPs bono iga